Zdár lidi, tak zase začínáme sjíždět cyklostezku na Sázavě, je asi tak 65 stupňů a potíme se ve vlastní šťávě. Bude to vážně paráda. No. Pašík vepřík už ani nemůže mluvit, jak se potí, jak kdyby byl na rožínku. Ano, to jste slyšeli? Jsme fakt naložený. Ještě soli se nám ukáže. Ten už je pěkně opálený. To je jasný. Tak, nazveme potřebný píčoviny a jdeme na věc. Yeah. Down there! Filthy with fun! Tak jsme v první třetině. A tady Filip nám řekne, jaký z toho má zážitky první. Nejlepší zážitky. Co ty na to, Máro? Je to paráda! Ještě svrdnul úsměv, Marte. Ten už se ani nevyjadřuje radši. Hlavně nasadit helmy, brýle. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skin. See, we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes. Similar to the jack who stole to the depths in your wet, so you take explode, so get it out. Send your body to flight. Everybody got a target tonight. Everybody come along for the ride. All you studs and your duds and your ladies is fly. Grip the moment like you're gripping the earth. Feel a weight and you're feeling the girth. Now you get it, now you're feeling your worth. Fitness how you used to make when everything used to hurt. It goes. No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here
to make you. We're only here to make you. We're only here to make you go. Gotta go, gotta make it on time. Brightest star gonna be the guide. Gotta get you to the other side, to where the butterflies and where the peace resides. The first 5 minutes for the 15 of fame. 5 seconds for you saying my name. Deadly sharp shooting the game. Gonna hit you in the soul, execution is aim. Get together and we building a fire. Clear smoke and it's taking us higher. Hands up, everyone is one. If you see yourself making it, you see in the sun. Metropolis on the edge of control. They take our money, but they won't take our soul. Fuck that, ain't gonna do it no more. Won't do what we told, and we ain't gonna blow. We go. No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you go. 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 Can't think. Can't sleep. Can't breathe. Can't think. Can't sleep. Can't breathe. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skins. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skins. No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you go. Baby. V pohodě. Ukaž to? Co je to? Kde že to vlastně jsme? Cykl. Stezka. Přibyslá Sázava, jo? Dobrý. Mám tam něco namluvit? Ty v takovýmhle vedru po mně chceš, abych tady něco mluvil, jo? Napijem se, za jak dlouho jede, že jede ten vláček? Za hodinku. Tak to můžeme na chvíli vypnout. Co říkáš? Nikdy nevypínáme. Nikdy nezastavujeme. Je to vypnutý? Není to vypnutý. Není to vypnutý, tak to vypadá jak píča, vole. Jako vždycky. Proč tam bliká Vlastně 980? tam Mickey inteligentně, bude to na internetu. Co je tam, co je 980? Na tom displeji. 980, asi vteřin, ne minut, ne? Ne, vteřin spíš. Debile. To je málo, Je to 86. A jo. Takže teďka to celou dobu bylo na dubě, jo? Jo, takhle. Takže 86 minut to nahrává, jo? 86 minut to nahrává. Ne, 86. nahrávka, nebo fotka. Já to chci vypnout. 86 soubor. Já už se chci vypnout, protože už to vypadá teď jak píča, vole. A hlavně, ono je to úplně jedno. Tak jdeme na druhý sjezd, kluci. A na to se napijem. A na to se napijem. Tam se tady to teplouštá. Zatím ještě pohoda, třetí sjezd už bude námrt. To už pojedu po držce. Ale botaři, vyhoďte to někdo. Jo.
To tady není jaký dlouhá. Une fois votre message enregistré, vous pouvez raccrocher, taper dièse pour le modifier. Le répondeur de votre correspondant contient trop de messages. Veuillez réessayer ultérieurement. Merci. Au revoir. Tu me trouveras pas au bout du fil, ni derrière ma boîte mail, encore moins sur des forums à écrire un tas de merde. Tu me verras jamais dans les boîtes ou les soirées. J'ai jamais mis les pieds dans ton VIP enfoiré. Tu me trouveras plutôt au quartier avec les frères ou en vadrouille avec les sistas à pirater leur système. Sur la route, c'est ceux chez qui j'ai grande estime. Chez les RG en écroute tout dans des réunions clandestines. Fous-moi sur Mohamed dans un coin de Zion, dans la chaîne de Palenque ou tout simplement dans ma zone. Rap, chaîne, guerre, là où seule la rue nous étudie. T'es dans un squat politique en train de faire la récule. Tous les endroits où on s'embarque, je m'appelle Arcana. Dans le sud de la France, sur les chemins de Magdala. Dans une grotte, une rivière, chez les Qatars. Sous les étoiles, j'en place une pour les miens qui savent où me trouver. Mentalité mec, tout, il y aura personne au bout du fil. Toujours là où me porte la vague, Babylone n'est pas ma vie, non. Tu me trouveras dans ces endroits que l'on oublie. Toujours suivant les signes, car je suis né sous une étoile filante. Ni aux victoires de la musique, ni aux victoires du rap. Pas dans la course, mais dans mon coin, on des fashion et de la hype. Tu me trouveras plutôt avec les potes en course ou à la plaine en mode aller, venez on bouge dans un train à sous la vibe, nous avons le pouce en l'air dans un bled ou en caisse, musique à fond. Ni chemin pour mon intuition, toujours à plein ou en solo quelque part en Amérique du Sud. Chez les chamans, au cœur du Pachamama, dans les vibes à la hama, ou en train de réveiller la masse. Demandeur, on fout dans le bordel à la scène, avec truck et les frangins, Mike Common, ça vient de Marseille. Trouve-moi dans les coins improbables, dans le camp des bannis, où on fufue sous les étoiles, avec la femme mentalité mec. Toujours là où me porte la vague, Babylone n'est pas ma vie, non. Tu me trouveras dans ces endroits que l'on oublie. Toujours suivant les signes, car je suis né sous une étoile filante. Vlastním nepropadne vám 7 květek, který jsme už se tím udají tu předtím. Nádhera. Půlhodinová jízda cyklostezky ze Sázavy. 10 kilometrů prostě. Výborně. Na koloběžkách. Na kolečkách čistě. Dostuje, škole. Tohle dalo zabrat. A teď všichni, pojďte! Za 5 minut? Co já si, vole? Nevím. A zatím ještě a tamhle někdo čeká. Někdo tam čeká. On tam vypadne. Ty vole, vůbec není spocený, jo? Holky všechny se dejkej. Tady Jenček nám taky třeba něco ukáže. Neukážu, byste se totiž zděsili. Že něco takového může žít. Mého miláška. Děsíte se našeho miláška. Pičo, já jsem taky Eda. Kamen. Ty jsi taky Edvard Kale, taky se leskneš na slunci. Pojď si to dát to, tady chládek ve vlaku. Co breptáš? Co Slemka čumí? Dobrý. Nasranej Mára, všichni už jsou agresivní, presovaní, je to paráda. Poslední jízda a úplně hotovo. Všichni chcípáme. Ale je to boží. Vlastně nás koušou. A co děláte kurva vy? Máte být s náma tady. Že by to mohl jít o tu plechu. Parádní příroda. Parádní lidi.